My people, today I wan talk to una about soldiers and police dem because their own matter tire person. As we still dey put eye for judiciary, we suppose put eye for these ones too, make dem dey do the right thing. Na wetin make you join police, join army, join navy? Na wetin you tell your family say you want to dey do for government when you join this thing? Shey na to protect lives, secure the country, enforce the law, be better person for community? Abi you join make you dey work for free, dey suffer, dey waka from pillar to post, dey carry politician handbag and become hired assassin for them? If dem say make you shoot innocent person, you go cock gun shoot. The way una shoot people for Lekki toll gate, una kill plenty people wey no hold gun, no fight una, no do anything. Why you go kill person wey you swear to protect? Chai! Na this one be why una join army and police? After you shoot finish, how much dem pay you after that assassin work? How much salary raise you collect? How much dem dash your pikin dem? As you dey so, wetin be your worth as a man and woman? Wetin you gain for this life? How much you don save since you enter police or army work? If you no collect money from innocent civilian, you fit pay school fees? If you no beat person like thief collect money, you fit pay rent and buy food keep for house or even cook better pot of soup? How much be your salary now? If you buy bag of rice, how much go remain? How much you dey manage pay rent? Shey your salary right now fit carry you and your family go Ghana go sit down for 1 week for hotel? But you know say the people wey dey send you make you go kill innocent people, dem dey carry their own go far away than Ghana. Dem dey go abroad, dem dey go every other country dey enjoy. You don hear how many billions dem wan share among themselves? Shey your name dey that list? But if dem send you make you arrest innocent person, you go run go do am without conscience. Unity school fees don high so, e go pass many of una salary, but e show me say na innocent people you go rely on to survive. When those innocent people open mouth condemn government, say e never pay una salary, you go vex wan kill them. How you plan to comot for this poverty wey you dey so? How you plan to survive this hardship wey you come dey so? Wetin be your salary today, and when was the last time you got paid or got a raise at work? I say make I remind una where una loyalty dey. Make I remind una why una join police and army and wetin una don become for the hands of this government. You see this hardship wey dey ground so, nobody go escape am. You better start making arrangement how you go take survive, how your family go take survive. You better find way wey una go take support and protect Nigerians fighting for the betterment of this country and your family. Keep your gun for corner, use your sense for once o. If anything happen for this country right now, all those people wey you dey carry handbag for, dey go market for, dey cook for, dey sweep ground for, dem go leave you, carry their children, enter helicopter, japa. Na only you and poor Nigerians go remain, dey suffer, dey fight, dey die of hunger. So, Oga Police, Madam Soldier, use your sense o, think well well. My name na Oluchi, and dem sabi me as General Oluchi for internet. I no be your enemy o. Advice no be insult. Thank you.